Tocante suppletoire begroting, e ta asina cu bosnan tur sa cu Gobierno di Aruba a entrega begroting di aña 2014. Despues di esey tabata tin un impasse entre Gobierno di Aruba y Gobierno di Reino riba e contenido den e presupuesto 2014. Caminda tabata tin diferente debate riba esaki y na cierto momento Gobierno di Reino a bin cu un aanwijzing na 11 di juli 2014 y a crea un proceso via di un koninklijk besluit pa sali di e impasse aki. Gobierno di Aruba semper tabata dispuesto riba un forma transparente habri pa sinta cu Gobierno di Hulanda, Gobierno di Reino, riba contenidonan di maneho, maneho total, economico, maneho financiero, otro manehonan tambe hudicial enzovoorts. Hunto cu Hulanda riba esaki, nos no tabata di acuerdo cu e proceso cu a camina pa bin cu aanwijzing y nos a haci esaki publicamente conoci. Nos a bisa si cu nos ta willing di coopera, traha hunto cu Reino Hulandes y nos a coopera tambe pa e secretariado di College Financieel Toezicht haci un análisis transparente y camina nan por a sinta cu diferente departamento di Aruba pa haya informacion corecto y tambe sinta hunto cu consehero di Gobierno di Aruba pa na fin di dia nan bin cu análisis riba e presupuesto di 2014. Y tambe un di e pregunta, necesidad cu Reino Hulandes tabata tin aki tambe ta pa un pronostico di aña nos dilanti 2015, 16, 17 y 18. Gobierno di Aruba a tuma e análisis di college e secretariado di College Financieel Toezicht aki den consideracion, manera nos a bisa. E puntonan nos a discuti nan y e puntonan cu nos tambe a mira un balor agrega den esaki, nos a dicidi di verwerken esaki tambe den un presupuesto suppletoire begroting. Nos a caba cu esaki ayera tardi, por cierto, ministerraad ya den cuminsamento di siman a aproba esaki caba y a entrega esaki na gabinete di gobernador. Nos ta wardando awor cu esaki cana su caminda via gabinete di gobernador, cumpliendo tambe cu aanwijzing cu a wordo institui door di Reino, door di Gobierno di Reino, y nos ta warda pa e proceso aki sigui via gabinete di gobernador, via Raad van Advies y tambe pa Staten, pa nos por continua cu e maneho general di gabinete. Den e rapport, e análisis di College Financieel Toezicht, tabata tin diferente puntonan cu nan a trece dilanti, cu nan tabata indica nan preocupacionnan. Algun di nan ta, por ehempel, AZV, con e sistema ta structura, locual nan a yama e open end regeling, cu na fin di aña ta wak kico e gastonan adicional ta, y esaki semper lo mester wordo paga door di gobierno, los di landsbijdrage cu gobierno tin cu paga, los di e premie cu gobierno tin cu paga como werkgever. Y nan ta esaki tin un risico pa e finanzas publico di Aruba. Gobierno ta bezig ta studia uno con pa limita e risico aki di un forma of otro via ley pa en berdad e risico no sigui ban bisa riba pone peso riba finanzas publico. Tambe e College Financieel Toezicht, e secretariado a trece tambe un punto dilanti cu ta indica cu mester wak con pa keda temporiseer y baha gasto, y aki nan a enfoca hopi riba e gasto general di personal di gobierno. Tambe a indica cu mester bin di un forma of otro y tin diferente alternativa, pero caminda gobierno lo mester wak pa haya mas entrada. Ora bo mira entrada di gobierno basa riba economia di Aruba, nos ta hopi mas abou cu hopi pais di region, pero tambe mundialmente. E parti ey tin cu con pa aumenta. Tin e parti cu a papia di balance budget, con ta bay duna invulling di balance budget. Tin discusion cu Reino Hulandes ainda riba esaki, pa nos yega na un acuerdo. Kon mihó hinka esaki den otro, pero esaki tambe tabata un inisiativa di gobièrnu di Aruba, Kabinete Mike Eman unu, ku awor den Kabinete Mike Eman dos. Nos ta bezig ku e ehekushon di e balance budget. Nos a hasta firma un akort den esaki riba inisiativa di gobièrnu di Aruba ku Hulanda, manera bosan sa, segun mi tabata aña pasá. Tambe a trese verder dilanti e punto ku e aña aki tin un 210, 13, si mi ta korekto, 213 mion florin adishonal ku mester buska préstamo p'e, ku esaki ta e eenmalig, un bes e afkoopregeling ku tin pa ku e situashon di APFA, kaminda e lo trese e dekkingsgraad di bia na 100% i e ora e responsabilidat, risiko ei ku gobièrnu tabata karga ku ta latente einan por wòrdu kitá. Tambe tin riba esaki, esaki ta kosta ongeveer un 170 mion, di lokual m'a komprondé di kolega, e ta ongeveer 9 mion ku ta lo bai riba esaki pa e rente, interest, i tin parti di AZV ainda ku ta e 23 mion florin tambe ku tin ku wòrdu gedekt. Esaki ta un di e risikonan ku nan tambe trese dilanti ku e open eind regeling. Verder, mi tin ku bisa ku nan a aksentuá tambe, i nos sa di dje, ku esaki lo trese e financieringstekort versus bo ekonomia for di e 4.9% ku nos a premirá i nos tabata tin presupuesto promé di 2014, esaki lo wòrdu oumentá te ku 9.3%, pero ku ta baha despues di 2015 bèk. Pero esaki ta trese e afkoopregeling pa ku APFA, ku nos a yega na un akuerdo ku APFA i ku e partnersnan di gremio, segun mi tabata e gremio sindikal. Verder tin otro puntonan ku a wòrdu trese dilanti, tin puntonan bon tambe, kolega tambe lo bai den esakinan, i tin e otro puntonan ku ainda nos ta bezig internamente wak kon eseinan ta wòrdu kambiá pa ku e añanan nos dilanti. Nos a hasié konosí na gobièrnu di Reino, tambe den gesprekken, konsulta ku e sekretariado di e financieel e College di Financieel Toezicht, ku semper esaki tabata e maneho ku gabinete Mike Eman for di promé bia a bin kuné, ta unu reskatá e ekonomia ku tabata den un situashon hopi frágil na 2009. Boso tur ta kòrda ku nos tabata tin un kaida di nos ekonomia di 5%, esun ku a kai pió den e region di Karibe i mundialmente tambe, un di esunnan ku a wòrdu mas afektá for di e krísis ku a inisiá na aña 2008. Dus e kaida tabata 5%. Nos tabata tin diferente retonan grandi. Boso tur ta kòrda e refineria sera su porta, turismo tabata den un spiral downwards, tabata bayendo atras. Nos a tin un desempleo sumamente haltu. Nos tabata tin partinan stratégiko di Aruba ku a stòp di duna servisio na Aruba. Boso ta kòrda Carnival Cruise Line ku a abandoná Aruba. Boso ta kòrda KLM ku a abandoná Aruba despues di 80 aña. Boso ta kòrda ku American Airlines tambe ku a stòp di bula Aruba. Asina tabata tin diferente retonan grandi ku nos mester a deal kuné. E situashon di APFA ku tabata na punta di por bai den bankarota. Nos tabata tin e kostonan haltu di AZV ku tabata sali for di proporties. Nos tabata tin SVB, kaminda e reservanan tabata kabando. En fin, diferente retonan grandi ku nos mester atendé kuné i ku nos hasi tambe. Esaki nos hasié via un diálogo sosial, kaminda desishonnan struktural a wòrdu tumá pa drecha problemanan ku a eksistí strukturalmente tambe. Tumando tur esaki pa drecha ekonomia tambe, e desishon a wòrdu tumá pa nos drecha infrastruktura, drecha barionan, drecha diferente situashonnan struktural ku tabata malu na Aruba. Nos a bai den e direkshon di energia alternativa pa beheer zoveel mogelijk e kostonan di energia. Si bo tuma invershonnan te ku aña 2013, ku por ehèmpel WEB i Elmar a hasi huntu, tabata riba di 500 mion florin. Esaki trese kuné ku por a schuif, por a hala mas tantu ku ta posibel for di konsumo di fuel oil, ku nos por a rebahá esaki ku si mi ta korekto, un 160 mion florin. Kiko esaki a nifiká? Poko dia mi a splika esaki tambe den prensa. Esaki a nifiká ku nos por a baha por lo ménos un 2000 florin pa aña pa e klientenan di web ku Elmar anualmente lo mester a paga mas. Kiko esaki ta? Ongeveer un 175 florin pa luna adishonal lo mester a paga mas dor di e konsumo haltu ku tabata tin di fuel oil i e prijs haltunan ku tin. P'e añanan binidero, web ku Elmar lo invirtí mas ku 300 miyon pa baha un otro 20% ku ta nifiká un otro 1000 florin averahe anualmente ménos ku e klientenan di web ku Elmar lo mester paga. I tambe un di e prosesonan ku nos a inisiá tabata e eksplorashon pa gas, ku mi tin ku bisa ku siman pasá a terminá e eksplorashon di e 3D, e driedimensioneel seismografisch onderzoek, i awor aki a drenta den e proseso di prosesá e datasnan aki i bai den e interpretatiefase tambe, i ora esaki kaba aki un 6 pa 7 luna lo bai tuma un desishon despues di sinta ku e kompanianan ku ta Repsol di Spaña, British Gas ku ta di Inglatera i tambe Total di Fransia. Manera m'a trese dilanti mas trempan tambe, esaki ta bai den un bon direkshon, indikashonnan ta hopi positivo i mi ta kontentu ku esei ta e kaso tambe pa pueblo di Aruba. Ohalá si e sigui asina ku un desishon wòrdu tuma otro aña ku nos por bai hasi e ora ei e boramentunan di muestra i na fin di dia wak kiko tin den e supsuelonan, den awanan teritorial i awanan ekonómiko di Aruba. Pero e ta mustra positivo, mi tin ku bisa garantia no tin te na momento ku nos bai hasi e borashon di pruebanan aki, pero tur indikashon ta duna un indikashon hopi positivo. Ohalá esaki lo yuda Aruba den hopi retonan grandi ku nos tin. I awor aki na aña 2014, despues di elekshon di 2013, gobièrnu gabinete Mike Eman 2 for di gabinete Mike Eman 1 a aksentuá despues di a rehabilitá i drecha bèk ekonomia, i nos por ta sumamente orguyoso despues di un kaida di 5% pa mira ku strukturalmente nos a bin bèk ariba, kaminda na aña 2013, segun mi, e tabata kore den kareda di 3.7% i pronóstikonan pa e aña aki ta entre 2.7 3% i pa e siguiente añanan e ta entre ongeveer un 2.5 plus porshento, dus mas altu ku 2%, ta mustra pa e siguiente añanan un bon direkshon. Nos a aksentuá ku durante e gabinete 2 di Mike Eman lo bai enfoká hopi riba e finansas públiko di Aruba i esei ta lokual netamente lokual nos a bin ta hasi i ta sigui hasi, pasobra esaki bo por hasi awor aki hopi mas strukturá i bo por tuma desishonnan hopi mas grandi dor ku e ekonomia a rekuperá. Ekonomia ta bayendo den un bon direkshon i awor aki ta momento pa nos sigui enfoká riba e parti di finansas públiko. Esaki tambe ta wòrdu rekonosí dor di e mesun análisis ku e Kolegio di Financieel Toezicht a hasi, tambe ta wòrdu rekonosí dor di gobièrnu di Reino, maske ainda nos tin algun diskushon riba algun puntonan, pero nos ta sigui traha den e direkshon ei. Tur hende sa ku tin proyekshonnan sumamente positivo pa e añanan nos dilanti. Algun di nan, por ehèmpel, ta e firmamentu di e 16 huntu ku e kadena di hotel Bahia Principe, e Don Pablo Collection, ku ta bai konstruí e promé fase di ongeveer 350 kamber na e parti pariba di nos isla, ku sigur ta engrandesé, oumentá ekonomia di Aruba, pero sigur sigur e parti pariba di nos isla tambe. En fin, tin diferente di e tipo di puntonan aki ku ta na òrdu, ku nos ta bezig ta kompletando i esaki lo sigur tin su impaktonan positivo i lo yuda tambe den e rekuperashon, laga mi yam'é asina aki, di e direkshon ku nos ta bayendo ku nos finansas públiko. Mi kier a pasa palabra pa mi kolega, anto despues si bo tin pregunta, nos ta bin bèk riba. Sí, bon dia. Manera kolega de mesa a indiká kaba, ayera atardi nos a entregá e supletorio di presupuesto 2014 na señor gobernador. Esey basicamente bo por bisa ta un ritual di tur aña desde 2010. Den tur aña den e temporada di september, october, normalmente ta wordo entrega un supletorio pa asina e corigi e presupuesto cu ta coriendo riba cierto gastonan of cierto entradanan cu ya caba ta indica cu nan lo no wordo realisa pa fin di aña. Esey tambe ta conta pa 2014. Anke cu nos tur sa, e presupuesto 2014 formalmente no ta coriendo ainda, aunke nos ta na october caba, y e motibo di esey nos tur ta conoci di dje, dus mi no ta bay comenta mas riba dje akinan. Si ta asina cu tambe meneer nos tur sa, e secretariado di CFT riba peticion y riba instruccion di señor gobernador a base di e KB a bin cu cierto sugerencianan den nan raportahe, y aunke cu den e parti formal ora a wordo entrega e raportahe a wordo combini pa no bay den publicidad te cu 3 di october venidero, pa asina e duna tur e partidonan cu ta envolvi e trankilidad pa por elabora riba e diferente topiconan cu ta wordo raporta den e raportahe ey. Manera boso tambe por a ripara, e parti di e raportahe aki a sali basta dia caba den su forma di publicidad. Un banda mi no tin problema cu esey personalmente, pasobra transparencia awendia ta algo grandi den gobernacion publico tambe. Y esey ta trece cune cu bo no por bisa eigenlijk awe, ni hende no por bisa cu nan no ta na altura e situacion financiero, economico cu nos ta den y ki rumbo nos tin cu bay pa mehorele den añanan venidero. Si ta asina cu ta lamentabel cu tin hende ta usa e informacion den e raportahe ey na un manera ironio y cu ta trece tur sorto di informacion of comentario den publicidad cu no ta basa riba e raportahe ey. Tin hasta ta grita cu Aruba lo ta bancarota, y manera mi a indica den Staten e siman aki caba, si Aruba tabata bancarota lo mi no a bin biba Aruba despues di 20 aña. Esey no ta kita cu tin hopi cos di drecha, y mi ta kere cu ta na su lugar cu despues di mas cu 25 aña cu Aruba ta den su status aparte, cu tin su autonomia pa loke ta trata su propio destino, si mi por bisa asina, ta na tempo y ta algo normal cu bo tin cu bay evalua y bo tin cu bay discuti kico bo tin cu reforma pa bo por sigui bay e siguiente 20, 25 añanan na un manera cu y den un forma financiero economico cu ta sano. Y mi ta kere ta den e proceso ey nos ta actualmente, y manera mi a indica caba den Staten tambe y akinan tambe para, pa loke ta trata mi ministerio, ami lo bay inicia of a wordo inicia caba tres reforme mayor, cu ta e reforme riba tereno di pensioen, e reforme riba tereno di impuesto y e reforme riba tereno di finanzas publico, y eseynan lo tuma lugar of ta tumando lugar. Mi no por haci tur tres reforme pareu, pero nan ta e liñanan grandi si di mi maneho pa loke ta trata e Ministerio di Finanzas. Pa bin bek riba e raportahe di e secretariado di CFT, manera mi colega de mesa a splica ora caba, ta tin cierto aspectonan negativo y el a menciona nan awor den grandes liñas caba, y ta tin cierto aspectonan positivo, manera nos ta nan, cu tambe nos tin cu tuma na cuenta, pasobra eseynan tambe nos tin cu purba di wanta nan. Entre otro, e punto positivo cu nan a menciona ta e reforma riba tereno di pensioen, manera mi a indica caba, e aumento di edadnan pa bay pa ricibi AOV, cu gradualmente ta bay pa 65 aña. Consecuencia di esey ta cu no mester tin mas reservacion pe añanan venidero pa loke ta trata e fondo di AOV. Na mesun momento e reforma di e reglamento di pensioen di ambtenaren, cu ta wordo ehecuta en principio door di APFA, tambe ta yegando su fase final. E concepto di ley a wordo acorda den Conseho di Ministers e siman aki y el a drenta den e trayecto legislativo. El a wordo entrega na señor gobernador pa llenan e bay Raad van Advies, y esperanza ta cu pa fin, no mas laat cu fin di november, nos lo tratele den Staten, pa asina e esey tambe bin na vigor y cu tur e consecuenciasnan y tur e bentahanan cu e tin. enserá den djele. Kousa grandi di e reforma aki ta ku ta tin òf tin sierto peliger ku sierto momento APFA lo no por kumpli ku su debernan pa loke ta trata e penshunnan ku ya kaba ta na lugá, ku ya kaba ta wòrdu pagá, pero tambe penshunnan ku lo bini na vigor pronto, entre otro pa motibu di e krísis ekonómiko internashonal di añas kaba ku ta pone ku nan rendemiento riba e kapital di penshun no ta sufisiente. Den e kuadro ei, Gobièrnu i i APFA i muy partikular e sindikatonan a yega na un protokòl, na un kombenio ku gobièrnu lo hasi un one time deposit ku esei ta awor ki a wòrdu kalkulá definitivamente riba 170 mion pa asina ei trese e dekkingsgraad di APFA riba 100% garantisando asina e penshonnan ei di e E tur e partisipantenan ku ya kaba ta gozando di un penshun òf ku lo bai gosa di un penshun. Na mesun momento, dor di e dotashon ei a bin sierto eliminashon di sierto premisnan ku gobièrnu ta paga anualmente, herstelpremie i otro toeslagen di premisnan, eseinan tur sierto momento ta wòrdu kanselá i. Bo por bisa per saldo, dor di garantisá e ku e dotashon di 170 mion e den APFA su fondo, gobièrnu e ora tambe ta liberá di sierto garantia na sierto riesgonan ku e ta koriendo i di tal manera ku eseinan tin un efekto positivo riba e presupuesto. Meneer a bisa i pa APFA e risiko ku nan lo mester a stempel af, meneer ta bisa, e ku nan mester redusí e penshunnan tambe ta eliminá pa e añanan benidero. Otro aspektonan positivo ku e raportahe ta menshoná e spektativa di un kresementu ekonómiko positivo di Aruba pa e añanan benidero, manera kolega De Meza kaba a indiká tambe. Pa e añanan benidero e lo ta rònt di 2% i esei ke men ku nos lo keda en todo kaso den un Situacion economico cu ta expandiendo y cu ta trece dus door di esey tambe mas beneficio y mas oportunidad tanto riba tereno di labor como riba tereno di finanzas pa pais Aruba. Otro aspectonan cu a wordo considera positivo den e raportahe ta cu e medidanan cu a wordo inicia e aña aki den e Presupuesto 2014, aunke algun di nan a haña tardansa, por ehèmpel e health tax pa azv i sierto privatisashonnan ku te ainda no por bin kla pa motibu di e formalisashon i e prosesonan formal ku mester tuma lugá, pero ku en todo kaso e pakete di medidanan ku a wòrdu inisiá Ku eseinan en todo kaso ta bai kontribuí òf ta kontribuyendo kaba den un redukshon di gastu den e presupuesto di gobièrnu. Mi tin ku remarká ku e entradanan di Departamento di Impuesto te ku awor aki, te ku 2 di òktober awe ta koriendo den liña di presupuesto, esei ke men ku e aña aki nos lo bai kobra loke ku a wòrdu presupuestá pa 2014. Tin añasnan ku esei no tabata e kaso. Por ehèmpel na 2012, siman pasá den Staten durante tratamentu di e kuenta anual nos por a konstatá ku e aña ei un 64 mion a keda sin kobra. I e banda mi tin ku bisa ku i esei mi a indiká un par di biaha kaba, esei ta un di e aspektonan ku nos mester bai traha duru riba dje ku mi ta mi ta dunando hopi atenshon tambe ta e e forma di di kumpli ku bo debernan di pago, muy en partikular dus na e departamento di impuesto. Nos tin un un suma hopi grandi enan riba kaya i si nos por logra di rekuperá un parti di e suma ei den e añanan benidero, Bo por bisa básikamente bo no tin mester bai tuma niun medida adishonal, bo no mester bai hisa niun niun tarifa di impuesto pasobra esei lo trese aden e entrada adishonal ku nos mester pa pa finansiá nos presupuestonan di añanan benidero pa asina ei nos por yega na un balanced budget na 2017 i 2018. Punto positivo tambe ku a wordo remarká dor di e den e raportahe di e kolegio ta e posibel introdukshon otro aña di e Financial Transfer Levy ku lo wordo kobrá dor di e bankonan. Esei ta un tarifa minimal, mi no bisa bia basa kaba, e ta wordo ekspresá den promilages i esei en todo kaso lo ta trese kuné ku e gastunan di implikashon ta hopi ménos pasobra bo tin básikamente di haber solamente ku kuater òf sinku banko i nan ta hasi e levy aki, nan ta nan lo ehekutá e levy aki. Si ta asina ku tambe e raportahe ta indiká ku mester hasi un bon estudio riba tur e efektonan di e levy aki i e esaki ta wòrdu studiá awor aki dor di diferente institutonan i diferente gremionan. M'a pidi e gremionan pero tambe Banko Sentral pa hasi un estudio profundo pa nos pa asina ei nos por tuma un desishon a base di argumentonan i a base di komentarionan di tur ángulo pa loke ta trata e Financial Transfer Levy aki. Tambe ta asina ku e kolegio a Konsiderá positivo e health tax, pero ta bisa si na mesun momento ku AZV, e instituto AZV, si mester ta mas alerto i mas proaktivo pa pa loke ta trata aktividatnan, pa loke ta trata reglanan i medidanan pa dominá nan gastunan. Den esei, entre otro, e kolegio ta proponé por ehèmpel introdukshon di un propio risiko, un propio Kontribushon ora di bai dòkter òf bai hospital. Eseinan ta e e hunta di supervishon di e hunta di supervishon di AZV mester deliberá riba esei i introdusí eseinan segun ku nan ta kere ta bálido. Pero mester bai di nan parti si mester bin mas akshon i mas atenshon pa e tur e maneranan pa dominá e gastunan den añanan benidero. Pa asina ei en todo kaso e finansiamentu dor di e health tax, ku te ainda tambe no por a bini na vigor pa motibu di e trayekto legislatorio, e mester a drenta na vigor oktober awe, òf ayera eigenlijk, pero nos ta spera ku nos por logra un di novèmber pa asina ei esei tambe por kuminsá finansiá e fondo ei di azv. Otro aspekto ku. Tambe a wòrdu tresi dilanti ta e parti outónomo den e presupuesto pa loke ta trata e gastunan di personal. Eseinan te ku awe ta forma mas ku mitar di e gastunan di presupuesto i dor ku un parti grandi di e gastunan di personal ta outónomo bo no tin kontrol riba nan, bo no por manehá nan den sentido di por ehèmpel Dominá nan òf redusí nan si bo no saka e elementonan outónomo ku ta den. I esei lo bai wòrdu hasí den un maneho di otro aña pa loke ta trata e tur e aspektonan di rechtspositie pa loke ta trata e empleadonan di gobièrnu. Na mesun momentu nos lo bini ku un VUT-regeling promé ku fin di aña i tambe e wachtgeldregeling. I tambe lo bin pronto un areglo pa deeltijd, pa e hendenan por traha part-time si nan ta deseá esei, pa asina ei bo por haña tambe tòg un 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 salida di sierto gruponan di personal ku sea nan ke bai gosa di nan penshun òf ku nan ke bai purba nan suerte òf sigui nan karera den e sektor privá. Mi ta kere, Mike, ku esaki mi a elaborá riba e liñanan i e puntonan mas importante. Manera mi a bisa, e supletorio a wòrdu entregá na señor gobernador ayera i e deadline tabata ta pa mañan. Nos a logra, danki na e tremendo trabou i esfuerso di e mi kolaboradornan di Directie Finanzas i di Banko Sentral, pa ku a traha dia anochi pa yega na e Sifrasnan deseá, tur e kalkulashonnan deseá, pasobra un di e tres puntonan ku e kolegio a pidi pa nos en todo kaso inkluí tambe den e den e supletorio aki tabata ta fuera di e dotashon di APFA e reservashon pa azv dor ku e health tax te ainda no a bini na vigor. E di tres punto ta ku nan ta deseá di wak i mi ta haña lógiko. Un proyekshon di e presupuestonan den e añanan benidero, dus te ku 2018, i esei naturalmente ta un eksersisio hopi kompliká, fuera ku nos no tin e programa i e modelonan pa hasiele. Bo tin ku hasiele tambe a base di sifrasnan ku bo tin n'e momentonan aki na bo disposishon i el a Causa hopi energia y mi ta contento toch cu nos a logra despues di hopi esfuerzo y despues di hopi exercicio. Pa kada bes pa fine tuning ku nos a logra di yega tòg na un proyekshon awor aki pa e añanan benidero ku nos a inkluí den e supletorio ku ta indiká tambe kon i na ki manera i ki ora nos lo bai yega na e asina yamá balance budget na 2017, 2018. I ku esei mi kier a lag'é te akinan. Mi no sa si boso tin pregunta. Sí? Dos pregunta, minister. Un ta, no ta asina ku mester tuma e medidanan ku nan ta sugerí integralmente, pasobra si ku gobièrnu ta tuma loke ta oké pa nos, pero esei ta sufisiente ku ta bai across ku loke sekretariado kier a logra? No, boso no a tuma sufisiente medida i si boso no hasiele, esei ta impliká ku boso no a kumpli ku e petishon di KB. Ta un. Punto dos, minister ta bisa ku e punto positivo di e rapòrt ta ku nan ta eens ku e parti di e PPP, pero e rapòrt ta bisa duidelijk ku nan no ta komprondé pakiko gobièrnu ta hasi esei i ku e ta te hasta trese konsekuensia, e por trese konsekuensianan negativo i ku e ta trese, no bias tradusí, e ta trese e prioridat di gobièrnu den peliger. Pero unda un òf dos manera robes ku bias robes ku ta punto positivo, si nos anto i nos mustra algu positivo bisa please make sure ku bo hasié pa bo no haña problema pasobra e punto aki no ta bon. No, wak, pa kuminsá e ta asina ku e tur loke ku a wòrdu opservá i analisá i rekomendá den e raportahe ta naturalmente fo'i punto di bista di e kolegio i loke ku nos a ripará for di e tempu di e scan kaba ku nan no ta tene kuenta ku den tur e aspektonan ku e nan no ta tene kuenta ku e sirkumstansiasnan i e realidat ku e di e pais Aruba ya. Esei ta uno. Pasobra bo tin diferente bo por tin diferente perspektiva. Si nos wak e perspektiva di IMF tambe ku op een gegeven moment a duna un rekomendashon, IMF a bisa bo tin un bai balance budget 2015. Esei nos a konkluí kaba ku no ta realístiko pasobra e ta e ta eksihí medidanan asina drástiko ku bo ta bai básikamente kibra bo ekonomia, loke ku a pasa tambe den pasado den diferente pais grandi kaminda nan hasi mesun rekomendashon i ku esei nos no ta bai rekuperá wetando e echo ku manera de meesnan a bisa wòrdu ku te ainda nos no nos no tin niun rekurso natural. Por ehèmpel manera Hulanda tin ku te ainda tin su gas ku nan por rekuperá a base di e entradanan di eseinan. I ta p'esei tambe ora ku bo ta evaluá e rekomendashonnan ei, bo tin ku wak tambe ora bo ke tuma nan over den ki den ki tempi bo ta hasi el, dus den ki sekuensia i tambe den ku ki prioridat, wetando nan efektonan riba nos situashon partikular aki na Aruba. Pero mi tin ku bisa si ku pa un gran parti nos por a haña nos den e rekomendashonnan ei i mi a yega bisa kaba eigenlik no tin ta tin masha kos nobo aden. Mayoria di e topikonan ei tabata konosí. Úniko kos ta bo tin ku bai prioritisá nan i bo tin ku bai wak ki ora bo ta bai añadí nan, ki ora bo ta bai introdusí nan, ki ora bo ta bai ehersé nan. I p'esei un parti di nan, manera mi a bisa awor, nos a añadí, nos a inkluí kaba den e supletorio awor di 2014 i e restu lo wòrdu voor zover, mi ta bisa, ku e no ta den e 2015 ainda, nan lo wòrdu hinká den e kuadro ei. Na momento ku entregá e supletorio ei tambe mi a pidi señor gobernador pa mi haña e begroting 2015 un ratu bèk pa mi sinkronaisi ku loke nos a hasi awor den e supletorio. Pero e dus na e manera ei bo ta purba tòg di hasi uso di tur e bon rekomendashonnan ku nan ta hasi di tal manera ku e ta fit den nos realidat. Dus bo ta kuenta 2014, 2015 i tin nan bo tin kuenta 2016. Pa loke ta trata e PPPsnan no ta asina ku nan e sistema ei laat bisa no ta no ta bon. Uniko kos nan ta mustra ku e tin por ehèmpel e peliger ku sierto momento bo. Bo maneho no por ta stringente riba dje ku nan ta e proyektonan por sali fe man. Mi ta kere esei ta algo ku bèrdat bo tin ku garantisá ku bo ta keda dominá e fondo ei pa op een gegeven moment bo no haña bo ku proyektonan ku ta kosta mas ku e fondo ta haña atrobe na entrada, por ehèmpel via e Financial Transfer Levy ei, i ku asina ei bo ta haña un otro problema en lugá ku bo a solushoná e problema aktual. E mesun kos nan ta bisa di e levy tambe, mi a bisa awor ei, e ta un levy ku a wòrdu introdusí den diferente pais, kada pais tin su ekonomia, kada pais tin su sistema monetario, p'esei tambe mi a pidi e komishon ku ta konsehando nos riba e tópiko aki i muy en partikular via Banko Sentral pa duna nos un Konseho profundo, Kiko ta e pros i konsnan di un levy asina aki pa asina ei nos por tuma un desishon pa e pa otro aña den 2015 kon i ki ora ta introdusela. No no, wak, nos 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 a haña positivo kaba pasobra nos a hink'é kaba den 2015. Ya, pero nan No no, i nan nan ta bisa ku e no ta mal idea, dus e ta op zich e ta bon idea, pero tene kuenta si ku tur e riesgonan ku tin. Esei nos tabata sa kaba, dus basikamente nan ta konfirmá ku nos mester hasi un estudio profundo promé ku nos tuma e desishon riba djele. Dus nan no a deskart'el. No, wara wara wara, loke ku nan, loke ku nan ta diferensiá di opinion ta ku nan ta proponé, nan ta bisa tambe kisas bo no, si bo no hinka e proyektonan den un fondo, Anto bo hasi e Financial Transfer Levy tog, kisas e ora bo por usa e entrada ei pa reduci bo debe nacional. Esei dus ta un escoge cu bo por hasi. E parti cu tin diferente opinion di cuanto medida tin cu aplica si ta hasi ilegal of no. Mi ta comprende punto di gobierno cu gobierno bisa cu no tin otro medida cu Hulanda, pero at the end of the day en realidad ta keda cu tanten cu nan no ta di acuerdo, Nan a duna aprobashon pa firma e presupuesto ku ta loke gobièrnu ke. Dus e ora e punto ta bo spera ta diferensiá pero at the end of the day ta nan tin e e ultimo palabra ora aki pa kumpli kuné. Si gobièrnu sa si pero no, si nan bisa no e presupuesto no ta wòrdu firmá. Wak. Ami ta robes si no? No ta bai pa ta robes. Ta bai pa kon bo ta interpretá e proseso, e prosedura aki. Un ta un kuestion ku ta Hulanda. Ya ta aproba e presupuesto di Aruba, na mi opinion esey ta un prerogativo di nos parlamento. Ya, pero loke cu Hulanda a, loke Hulanda ta desea ta pa wak si a loke cu nos ta presupuesta y loke nos ta premira si berdad e ta realistico, esey e exercicio ey nos a haci awor aki y nos a hinke tambe den e supletorio pa un gran parti y loke falta ainda nos lo hinka den 2015 ainda y esey ta un laga bisa final di un procedura caminda bo tin un convence otro y cu esaki nos ta sali for e punto di vista cu nos por a convence Hulanda debidamente cu loke cu tin y loke cu a wordo haci caba y loke lo wordo haci ya cu eseynan berdaderamente ta bay ta bay contribui na un ruta caminda cu nos lo yega na e balance budget na 2017, 2018. Minister, Ya. Nos haci un doorberekening di tur e medidanan cuanto eigenlijk kico ta nifica pa cada ciudadano, dus cuanto ta bay atras? Pero ora bo ta papia di cua medida, juffrouw? E medidanan cu awor ta proponi den 2005 y ta bay den 2016. Si, pero esey, wak, un di e cos. Un di e kosnan ta ku ora nos ta papia di medida no mas bien ta desishonnan di maneho. No ta medida ku ku tur tin komo konsekuensia ku ta bai kita plaka òf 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 kobra mas. Ma kabi di bisa awor ei ku un parti grandi di e problema ku nos tin ta ku den añasnan pasado i mi ta papia di hopi aña por ehèmpel no a wòrdu kumplí ku e debenan na Belastingdienst. Mi tin un debe enorme na Belastingdienst. Mi ta papiando di mas ku un biyon di florin ku ta riba kaya. Si esei no tabata e kaso mi ta kere situashon finansiero awor lo ta otro. Anto un di e medidanan ta ku nos ke bai kobra un parti di e debe. Mi no por kobr'é ful den un biaha pasobra awor mi ta kibra e ekonomia. Pero un di e medidanan ta ku en todo kaso mi ke bai trese den un parti di e plaka ku ta riba kaya. E no ta nada extra, e ta algo cu ta formalisa caba den aanslagen, e ta algo cu ta conoci caba na e. E debedónan úniko esnan tin ku kumpli. Anto esei nos ke bai hasi, e proseso di di hisa e kumplimientu pa loke ta trata e e debenan ku tin. No ta eksakto so sin nos impuestonan pa bisa BBO ku ta wòrdu introdusi dus tin medidanan ku ta efektá e kartera di e siudadano. No ta tur kos ta manera debe a. No, p'esei mi a bisa, pero no ta tur medida ta medida ku ta kosta sèn Ku ta ku ta kobransa èkstra. Ok. Ta bira mas, ta subi. Dus tin un doorbreek pasobra tur ta ad hoc awor, tur tin ku mira einan, ta drecha einan, einan mester paga un poco mas pa censo, einan mester, tur esei tin un berekening ku ta efecta nos cartera. No, un berekening total mi no tin awor aki pa kiko ta kosta kada ciudadano pasobra pa kuminsá no ta tur. No ta tur loke bo ta medida ta konta pa tur suidadano aki na Aruba. Riba dje mi ta wardando ainda riba e konseho di e komishon pa e reformashon di impuesto pa mi wak siertamente kiko e denan basikamente nos por realisa riba termino korto, por ehempel entrante un januari 2015 i kiko nos por hasié un aña mas despues. Entre otro mi ta kere ku muy probabel por ehempel lo ta ku nos ta bai Aselerá e pago di winstbelasting, ku ta forma un parti grandi di e debenan ku tin habrí. Ya. I asina e tin diferente aspekto. Meneer a bisa ora kaba ku kaminda ku nos ta bai drecha e e kobransa, e manera di di kumplimentu di e e pagonan ei i no ku nos ta bai hisa aki hisa aya. Si ta asina ku den e. Den e opdracht ku a wòrdu duná na e komishon pa pa e reforma di impuesto, entre otro ta pará tambe ku nan mester bin ku konsehonan pa simplifiká i modernisá i na mes momento tambe amplia e base di diferente di e leinan di impuesto i muy en partikular den un kuadro ku ta un kuadro internashonal tambe di awendia kaminda ku bo ta shift eigenlijk di Direct pa indirect. Dus kaminda ku bo ta amplia e base di bo indirecte belastingennan, pero kaminda ku bo ta bo ta dus bo ta kompensá esei ku un redukshon den bo directe belasting. Esei ke men ku por ehèmpel nos por bai wak e por ehèmpel un un redukshon riba e den e tarifa di belasting pa loke ta trata esnan ku ta wòrdu kobrá riba labor. Ya, dus loonbelasting, inkomstenbelasting. Pero mi no por duna awor aki nada eksakto pasobra mi no a haña e E raportahe di komishon mi ta spera di aña pa otro luna, pero ta e ora nos ta bai konsiderá ègt kiko nos ta bai move, ya, di dirèkt pa indirèkt, di tal manera ku e base ta bira mas amplio. So, ora bo amplia e base di indirèkt esei ke men ke no ta konta solamente pa bo suidadanonan, pero e ta konta pa tur hende ku ta aki riba sierto momento, dus inkluso bo turistanan. Eigentlik esei ta e idea tras di indirekte heffing. Pero e ultimo pregunta tocante e e ora e pakete di medidanan, dus e bezuinigingsmaatregel di 2004, Russenbedwar y wak tambe na e 2005, cuanto eigenlijk awo gobierno den un suma ta cortando eigenlijk riba su gasto? Bon, si bo wak bon den e e cifrasnan, si mi laga afo un rato e dotacion di un bia awor aki na APFA di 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 170, basta kompará ku aña pasá, e aña aki e presupuesto lo ta ta mas ku shen mion mas abou. I esei ta entre otro lo ta resultado di e medidanan ku wòrdu tumá kuminsamentu di aña kaba, por ehèmpel redusiendo e gastunan di hür, gastunan di lease auto, gastunan di office equipments, etcetera, etcetera. Eseinan mayoria di nan ta na vigor kaba òf ta wòrdu formalisá n'e momentunan aki. Pero esei dus ta e suma ku a wòrdu presupuestá i eseinan ta kanando. Úniko kos ta ku manera ku e raportahe tambe ta indiká no ta tur por a wòrdu realisá na tempu. E health tax ta koriendo lat kaba etsetera etsetera. Anto dor di esei tòg bo no ta realisá manera di Amelia bo ta keda ku un ontsparing loke ku eigentlik bo a presupuestá ku ta un besparing dor di gewoon un tardansa ku bo tin den e introdukshon di e medionan. I e diferensia ta, pasobra awor mi a wak e diferensia eksakto ta, dus pasobra esun dos muchas kuater nan ban kada bista e kai riba tur e Foei. Ja, e tur e kos ta difísil por cambiá. Kiko eksakto djis ta e. ku ta wòrdu dus básikamente bezuinigd ora bo ta papia ku 2006 awor. En princ. Repertuario den dje, no? No, ke repertuario bo no, ya, mene mi ta bisa, e dotashon pa AFA ta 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 bruha eigen un tiki e bista ei, pasobra e ta 170 miyon, e ta mas haltu eigenlijk ke bezuinigingnan ku a wòrdu presupuestá. Pero e ta, manera kolega de Meza a splika kaba, e ta un un eenmalige dotatie, dus e ta eenmalige ki ta subi bo deficit tambe awor aki basta grandi, pero e no ta e no ta structural, pasobra pa otro aña nos ta calculando cu e deficit lo ta bay ta rond di tres, tres y mei. Y mientras awor aki door di e, pa mi purba splica bo, door di e dotacion na APFA e ta bay ta te na nuebe, mientras cu el a worde presupuesta riba cuatro punto 4.9. Dus e supletor eigenlijk ta buru un tiki, pero e dor cu e tin cierto, y muy en particular e dotatie di APFA ta mas cu 80% di loke cu nos ta nos a hinca awor den supletor. Ta dus tin tres montante den supletor. Ta APFA, ta AZV, anto un saldo di 8.8 na ña cu chiki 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 cu ya caba ta mustra cu nos no ta yega na djel. Anto pero dor cu e eenmalige dotatie ta den e ta bruha e beeld mi ta eens cu bo e no ta bi e ti blari corecto si. Ya ya. En principio e bezuinigingsmaatregel lo tabata 140. Ya, pero dor di ta dor di ta cierto medidanan a a a bay tardif e no ta wordo logra. Minister, ora cu e a recuminsa, nos minister Eman a pregunta cu si tin mas cambio di no, e rapport wordo mira dor di CFT ta ripara cu nos haci tur loke nos por haci. Obviously esey no ta e caso pasobra cu mester bin tin cambio pa misa. E situacion bira cu gobierno ta entrega e presupuesto di nobo, nan ta ripara sorry boso no a tuma suficiente nos sinti ainda. Ku mester tuma mas. Kon grandi e espasio ta segun gobièrnu su pensamentu ku por bai bèk atrobe i por ahustá ainda mas? Bo sa bisa kaba nò? Ok. Lami lami kuminsá riba bo e parti promé di bo remarke. E dotashon ku awor aki ta e dotashon grandi pa APFA, e dotashon ei lo a bini e aña aki pero lo el a bini ora ku e konsepto di e e reforma di penshun lo a pasa den Staten. Den dje tambe lo ta tin e machtiging pa bo hasi e finansas di e montante ei ku na kuminsamentu di aña tabata wòrdu kalkulá mas o ménos riba doshe miyon dor di diferente eksersisio el a bin para te na shen setenta. Dus no tabata algu deskonosí, úniko kos ku e no a wòrdu hinká den e presupuesto original pasobra na e momento ei no tabata sigur ainda tampoko si ta yega na un un bilateral akkoord etcetera etcetera ku tur partido por ehèmpel ta bai partisipá pasobra no ta no ta APFA so. No ta e sindikatonan so, pero tambe por ehèmpel ta e overige werkgeversnan ku siman pasá mi a sinta ku nan, ku kual lo e ora nos a yega na un akuerdo ku nan tambe ta bai partisipá den e dotashon aki ku ta entre otro Setar, Triple A, apa, web, etcetera. Dus e proseso ei dor ku ta kanando den kuminsamentu di aña ora ku e presupuesto 2014 a wòrdu trahá e no a wòrdu hinká den. Ku awor ki dus a bin resultá ku ta 170 mion pasobra a wòrdu disidí e tempu ku ta bai ora den e lei. Den e konsepto di lei ora ku e bai Staten definitivamente. CFT a konsehá pa hink'é den e presupuesto di 2014 awor aki i nos a hasié gewoon den e supletorio aki. No, wak, mi a indiká awor nos a hasi hopi eksersisio, nos hinka hopi energia den e evaluashon di e. Tur e argumentonan i tur e rekomendashonnan ku nan a hasi i nos a purba na un manera franko i sinsero pa akomodá nan mas tantu posibel i muy en partikular esnan ku nos ta kere bèrdat ku lo kontribuí na un desaroyo positivo di nos finansas públiko. I nos ta kere ku esei na e momentonan aki ta sufisiente ku nos por bisa nos a kumpli ku e kabei. Esei ke men ku nos ta konvensí ku. Ku esaki, ku e supletorio aki i tambe ku loke ku nos bai sinkronisá ainda den 2015 ku esei lo a sosodé tambe lunanan benidero, ku básikamente nos por formalisá 2014. Nos ta yegando, nos ta na òktober kaba no, nos ta na òktober kaba. Ami no ta kere ku, pasobra ainda e supletorio mester bai Raad van Advies. I e tin ku bai Staten, ya. I mi ta kere pa na momento ku sobre todo e ta formalisá, ta kuminsamentu di novèmber. Mi no ta weta espasio den tempu mas e ora ei ainda pa bo bole bin ku un supletorio òf pa bo bai adaptá esaki. Pasobra bo no ta kaba nunka mas pa 2014, ya. I i básikamente esei tambe ta loke ku ta pará tantu den scan komo den e raportahe di CFT si bosnan les'el, ku nan ta bisa tambe tende ban wak kiko nos por inkluí awor i kende den 2014, anto resto nos ta kuenta den 2015, pasobra ya nos asina leu kaba den aña 2014 i nos ta ful di akuerdo ku esei. Bo no por bai retroaktivo. Bo no por. No, realidad ta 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 hal bo in como bo si. E tin algo cu yama legaliteitsbeginsel. Tambe. No, basicamente e contract nan ta fiha, no? Nan tin un, por ehempel, un, un, como ta bisa, un pago fiho di nan y nan no ta core cu e otro emolumentonan, e otro cambionan cu si ta conta, por ehempel, pa ambtenaren. Normal, pero mi tin ku bisa tambe ku mi a ripará ku tin sierto kontrakt si ku tin yen di stipulashon aden ku si ta pone aki aya ku nan si tambe sierto momento ta bai ku sierto kambionan den tempu i eseinan tambe yo si ora bo bisa ta un parti outónomo pasobra nan ta kombiní kaba den kontrakt i bo tin ku kumpli ku loke bo a kombiní den pasado. Ya, pero esei dus ta algu ku nos ta bezig ta evaluando kon pa bin ku un maneho inovativo tambe pa loke ta trata e personal basá riba un mihó rekompensa, pero sí basá esei riba evaluashon regular. Dus ku kaminda ku kada ken ta wòrdu evaluá regularmente, loke no ta tumando lugá te ainda, kaminda dus ku esnan ku ta presta bon sierto momento ta sigui kana. Den e asina yama salarishuis y esnan cu no ta presta bon den momento tin cu haci un paso de. Pero esey ta algo cu nos ta trahando ainda riba dje, mester bay den sindicatonan ainda etcetera etcetera. Dus mi no por duna echt, e ta dis un liña di pensamento cu nos tin pasobra en todo caso nos tin cu bay den como parti di e reforma manera mi a indica awor di pais Aruba. Nos tin ku bai na un époka kaminda ku nos ta hasi mas ku ménos. Ya, i esei bo por logra ku A, ku personalnan bon kualifiká i B, ku un nivel di digitalisashon optimal. Ya, kaminda ku tur trabou ku no nesesariamente e mester wòrdu hasi manual, pero e por wòrdu komputerisá. Ta wòrdu komputerisá pa asina ei tambe bo servisio, pasobra básikamente esei nos ta hasiendo. E aparato gubernamental ta e te pa duna servisio na na e komunidat, pero e servisio ei ta di alta kalidat i i i pero en todo kaso kontra un kosto ménos ku por ehèmpel awor aki wetando e e aparato ku nos tin na personal. Thank you. Thank you.